Wrth i'r cynghorwyr gyrraedd neuadd Sir Dyfed yng Nghaerfyrddin y bore yma, fe'i croesawyd gan tua 200 o brotestwyr, oedd yno i bwyso arnynt ymwrthod fel awdurdod rhag cymryd rhan mewn unrhyw ymarferiad amddiffyn rhag rhyfel niwclear. Daethant yno o bob rhan o Ddyfed o Aberystwyth i Lanelli. Cynigwyd blodau i'r cynghorwyr, Cennin Pedr wrth gwrs, a chyflwynwyd plac i'r cynghorydd llafur Eric Hughes oedd yn nodi safle Dyfed fel ardal ddi-niwclear. Y prif siaradwr oedd Jack Shepherd, cadeirydd y mudiad pensiynwyr dros heddwch. Jack the Bomb fel ei galwyr, oherwydd ei ymgyrch hir yn erbyn arfen niwclear. Let's take our minds back to last year in Hyde Park, when 250,000 people assembled in Hyde Park, 250,000 peacemakers and 1,000 policemen were redundant. Yna, wrth y cyfarfod ddechrau, fe ffurfiodd y protestwyr gadwyn ddynol o gwmpas deuad y sir yn ill Comin Greenham. Ar ôl dadl danllyd yn siambr y cyngor, cytunodd y cynghorwyr yn unfrydol i gymryd rhan mewn ymarferiadau milwrol cyffredin, ond trwy bleidles o 37 i 2 i ymwrthod rhag cydweithredu mewn ymarferiadau yn ymwneud ac amddiffyn rhag rhyfel niwclear. Meddai un cynghorydd, does dim amddiffyn i gael rhag arfen niwclear, diarfogi meddai yw'r unig ateb.